le karma chana didi le karma chana kamle kamaya didi kamle kamaya didi ya thaliya cha bala cho thaliya cha bala cho alam sago kokharang nai tangnai jotto lukurogno ang suporna jamatia tinini kokharang na engai koklam pandawo yakaba tinini sharik ni sanjana musangrana ni bagai yakaba chini kokharang ni koklam pandano nai thograna ni bagai nironi bagai jong tubui phaiga chini tripura haste ni thinang hinai manu yakaba borong ni bagai na chini tripura haste ni lukurok bukha tongtho khlaiwi ja kaba tongthok mungni bisingo fano borok ni bagai ne je tongthok mung manai tongmani e amota hai borok no sungtini kokharang engai koklam pandawo nironi bagai tubui phai mane aubo kaisa resam khaina thangka khe yakaba musam khaina thangka angke lukurok bona hamjak mane bagai musana si musai sima tongbai boni musamung rok yakaba boni resam ra asukna hit angjak sana thangka ge abo resam sana thangka ge lukurok belaina a resam na hamjago aka lipstick pholka tamasi hina abo motom suna naike lipstick kagna kiri jago hnei bo ar samuno belaine phutogroi rekha yakaba belaine jomogroi rekha ar samuna aunro saiman khana ang sabane kok saitangkha aunro saino manus takok sonju deborma sini tinini kok khorangni koklam pandawo sanjana musangrana ni yakaba o koklam pandano naithograna ni bagai sing sanju debor mano mane berane khatong thothok matong jaga poilano sungbono lam soklaigena sini takok nograi angai phaisok phaijak sanju ro takok no pila na lam sugo chini kokharango koklam pandawo phai manjak phai mani bagai hambai bela khena bukuk saporna no ha inke takok chini lukurok no asu kadungma na singui tongmani nono mi aphoroni siming bononi ro nini sinimong kisa roi rogre pila no ani mung sonju deborma ani kaming ke tuidu te ang oro agartalawo tongai ang poriwi tongo eko BBMC college last year inke ha belai nang mani kok bo kaisa album ro kok boro khaforo habmani yagulo fane boni bo pori mungno yakaba boni je khai thai yakaba sini sorang thai amono sorangoi tongo ege takok sagra je nang pori hui tongmani yagulo fane bomti khlai hui nini somoy ro kari hui nang album na hamja ge yapri shekha abo tam hungke belanyo jora do kommano omo khaijani hai enge ba taibo khlai tongmang kamu inke wansuk tongo pora rok pai mani yagulo bo taibo khlaiana hanai inke tai to inke takok angko tabuk nang khlai na tongo ke khlai mani yagulo fana amtai khlai mane belai na pora ni sabu inke te amtai album rok ni sabu nang sabui mani amtai ro odo pressure to ungo tainke u exam rok jefru azorargo sokpai rekha offer inke afroke tam khani khaya kaisa abhai ngithang ta pressure ngithang belai inke no o album rong no yakaba sin ko borong ni rasa mong samung na hamjak mane bising go fana nini bomtike exam rong ta no jora bomtike kari jora tam sanai jefru exam ngo afroke to exam no besi focus maro আর মিউজিক ভিডিও ফরকে মিউজিক ভিডিও আবো সময় yang khaksa ke tori madana ta alada khalai ke ega takuk nang bofro ni simi ai ang album ne hafar thangsnai hne wansuk mani bisi kedek nya kho ang jefru college first year ongkha azorani simi no wansuk aje ang oro hapke je jaga ang ani bukhamu chungo a samno kisa khaine yen hnai yamte haita enke habmani poila je nono habrana yakaba nono yak tolnai abo sabo yak tolmani ka poila to ang musamungno belai khana hamjago tubo musao ang enke abuni yagulo ang wansuk nai ke musamungni logibo acting ang aro mix khlaine ke bahayeng no hnai mix climbing jagulo ang seven ka do kaisa naine yen hnai enke tai awani pore ang kaisa team khloka borok dance crew hnai inke aroni manai songrok ana sawini ka dara nang musamani logi lawo acting bo khlaiyong ke tam hun kaisa seng ne lena nai aktolai borok ano am sakata ingkano inke amo benerok koijona khlaiwi amo group khalaika
abo borok to kebang mano ke grup kaman bising tei tabuk ani first music video abo nokorka iko daily entertainment channel amti hai ke dara producer bai malakya bo chajaka amti sai kenarka ke bo ano nogoi sagata ini amti इनके अब ताको न ताबुक जे एल्बम फर्स्ट एल्बम खाइ माने अमता मोर समो अब उनके कोलिक खने कहिले अब सबन का अरनी हिरोइन इनके अरनी बुकुक सुस्मिता रिया कहिले खने अब बरो थांगी खाइले खा और अब उनका और आगुलियो खाइले क्या ये चिनी खुमलुंगो खाइले क्या ते जिरानी यारो खाइले क्या इनके ताकुक ताबुक नंग तो तुरुक जरा किसा ताबुक नंग सामानी या गोलो संग साइमान का ताबुक नंग एल्बम ने हाफरो फाइमाने तो फना नंग जे जरा किसा ने बिशिंगो फाइमाने फना नंग बेलाने लोकरोने बखानो खगoi थांखा इके अब बम ते के खगजा का नंग बम ते हाइके लाइक खलायो इन लोकरोनो आसा खामजा गै पाइका अब किसा साइखाना दे जे लोकरोबो नासिंगै ने तंगमाने ननो संजो देवर माया के बसिने ताखुक बफ्र फाइनो संग बिनि खुक बाया के बसिने जे मुचुक माने दंनो जे बरोबो सिना मुसु बुइतंग माबा सावै बखा खुलगै ने तिनि कखरा नंगै कगलाम पान्द्र साइनि खनारसनि थिन लोकरगना आं वान समय जे आसके लोकरंनि हामजंग मानन हनै तै आनो चाजागन हनै आमसे कतर वान सुगै आं नखर मानियाव हापारो तफनो नुगै मांखा जे लोकरंनि हामजंगमा बा आनो चाजांनाय रग बेलायनो बाङै थांगा नै इके ताबो साना थांका इनके गोबां मा सिनेटरफोर हासदेव नायकी दंगो एक्ट्रेस दंगो तफनो जे जोंबो नंगो साइनो मानना लोकरगो साइनो मानो पिनाकी बायमां बता मासो खाइखाना हमजों देखला याका बता मते चिनि त्रिपुरा हासदेव तै नायकीरो गैखादे तंगो गोरेंया तंगो बेलायनो तंगो abo ang to choice khaimaya abo chini producer rok che abo jara channel owner rok tang jeni sungkhorong nani ko belai gothok jagon che oborok haini bagai kun khaina gere abo ege tabo bukhuk pinaki bai tamor samong rok nang puila khaika puila khlaika bukhuk pinaki bai abo girlfriend hunai tabo motom sunanai khe hunai amor samung to belaina lokorone bkhano khogoi paikha abne ya golo ke tam khaika bobai okhine gobang mano khaijang no goto phana second number ke tam no khailakha second number tongo tumakhe no sasinai hunai tumakhe no sasinai ege boni porekhe oyal go khaitani bola boro rogo thangi khailekha abo onke kisa jora nangi thanga phia abo tamani bagai inka tamke gap ngai thanga kisa ke video release ngabo bosor kaisa ni pore hairokse kono jungjalo de phai jungjal binibo kisa somoy amtei binbo kisa amtei jotono ngai thang laika de kisa inke oyal sabone khai mane nang bomte hai ma tongkani ne bakha belaken jaja kha gan nabo a gan to especially damani ni khorang bai tai aro rachapka chini mukhuk anjali riang damani bai khorang nai ke video ni bagi bo damani sahar kano tai bo sawo amtei hai gan ni bagi abo ning bai belai gothong nai ni sahar kata no do dara nai nei awni yago chenglai kata sam senglai mane bomtei busuk jora tei khatong khaja ke senglai mane amo asuk jora nagai thang paikha belai ne khakam mane hai ma tongkha ni khogo khana gam ja kha khamani ko ya bo chenglai kha kaham ke no tai kisani paite tei nging mani pore no amo among thang lai kata jara rok manyang lai abo to ngai no angka tabok oyaluk sabone hinai ningje asuk khalogoi ek bosone pore je complete mane lokorogo nugoi ne mano inke hai phunuk lai fisiwana abone ni bai musajak pura langka khlai bai phunuk lai siwana anorok nuk nai nele sidi tabok sini takuk sonju bai musajak pura no bo musamung sara album se khaya abo oyaluk sabone ba asuk dor khane musawoi jini lokoroni bakhano khogoi bo norone bagai tobui phai mane norok nai nele
Abelanya naitatok oyalak sabone hanai bo sabono ba sungka oyalak sabone hanai belanya naitatok lagi asini takok sanju bai musajai asu ba musabarang khabo ba pra naina se mara tamjana haijing ta gawar naibi maliya hai musa asu musana rangmani borok belati bo gothoka amusamungo hani bagaine lokorok bo lokorok amta haklai hamjangmani bagaine je borok kanai khlaibai jebo prono borok no kabangko khlaibi khlairoi tongmane nukjagaine tongna takono tei bo sungna musugo যে অয়ালক সাবনি খাইমানি আমা বব থাইরগো থাঙ্গি খলাইলাই খেনা থাই আবো লেম্বু সরা ফাইসিংগো খলাইলাইকা ইনকে খুমলং রগো খলাইলাইকা জিরানিয়া মাদবারি রগো খলাইলাইকা তাই হাইতা ইনকে আবো মানে গবাং মাসি জরা নাঙ্গै থাঙ্গা ইনকে বা আবো জরা রগো মানে থাইরগো কিসে সলাইজাগি থাঙ্গা থাইরগো কিসে সলাইজাগি থাঙ্গা তাই আলকা রকমকে তো সালসা এবা salni te kise am hai rong mang ban maximum salsa no honi mano am hai kimang paire shooting rok jeng bela keno am sanai mana asa kuluk ja khai kota na album rona hamjang mani mosamung rona hamjang mani bagai belai na abo no chini langma kaisa musukmu yaka hamjak mung tongkhangke abo no khainai nei amo khaibi ni mano e amo ta haina tani nebo nai de belai ni nangkok mani kok ta ko inke nang to saisang to saimano yaka balching lokorogo saimano nang je mosamung na hamjaga samung na hamjaga porabu porai ne tonga abo no kare bidini social worker ta loko hamkhrai ni samung rogo bude tangna ni bukha am ta hai olorogo abole belai kheno nangmani kok loko hamkhrai ni bagai tei chini social service ni bagai tai chini society ni bagai bo samung robo khaji mo songo future bo tai tabu mo jongi tongo haipano asuk jora reimai ata amte haita enke tabuk ni je wansukmani mote chini Tripurani lukurok no yakaba chini Tripura sarok no bomte hai khlagi help khai khangke chini Tripurani yakaba chini thinangni chati rok chini kushu kofarok bomte khlaibe agok nai nini je wansukmani bomte ke help khlai khangke borok na agok rei man nai poila no am khorsa kamini no ke kamini tei no kok sasibana kami wana sunglugo kabang ma abo to kami rogo tam sanai porina rok belai no kosto tei school lok hakchal chini rung no khandi chini college khandi jotna hakchal ang bo kamini oro phaise ren rok tongai pori tongjama ba ke abon sana mo songo chini kami rok no jeng taibo kuchukar mo songo tam sana inke jara kami rogo hain bagai no kjawi thango pori wi agugui mayang thango golugui thango chini borok rok inke ang to jeheto artist eba hani sinjagui tongo inke chini o kokborok khaparobo chini industry rokhni achuk khangke ba tai belai kheno chakung nai tai ang abo muchungu abono teino angke kisa wansuku guta ege tabo industry hane shamane tabo je chini Tripura hasen lokorok teruk album rogo phaiwi ni tongo inke chini album ne hafara chini Tripura hasen lokorok yakba chini Tripura sa hanai ne sasna busuk jora tei ham khrai manai jodi chini album roni orono golugui tongkhangke busuk jora tei ulo develop manai chini lokuro develop sana thangangke chini India tabok chini Bharat ha kotor bo haino film ni through tene sinijakugo tei blockbuster ni sei blockbuster Hollywood ni saibano se teruk kusukai tongo inke ang wansugo chini kokborok bo amte kheno teruk kasaun honai amte he ani wansung mongta jodi no jotono sakthar kangke ba amte inke abo kasamane ya golo nang bo album na kare film rogo bomte bukhani ni film rogo keto ang to jeheto pora rogo paya kho last year angke ba ani graduation complete mani yagolo ang film rogo nokhorana hanai khagoi tong eba wansugoi tong tang mo hani anke film rogo tam rol khane gonda rog de abo ani live angke jekono samungno chikon hani wansugya inke jekono samungno chikon hani wansugya ni bisingo pano mane tabuk tam sanai chini producer eba director jekono role lekha gunda hero villain hindi hero hindi abo ang na hanglak abang khlaine inke tabu ni nayok ni ya ba hero ni rono basung nugu ni tongo inke jodi villain man khangklai gunda hine jing hinta abo rong man khangklai mane bomti ek mane expression ni bomti rai ro ke toi faine dog sai kana ri sha belai no entertainment equation khlai kya
이렇게 안겠도 히로 니사이 빌런 치겠어 하자고. Apa nata villain rong satu naik rong bahaya ni sipai villain rong kesa itu sudah beli villain rong ya. 아긴 심플한 빌런 자도 기사 필름라고 봐요. 아무튼 안 아기라고 완초가 안 기사 빌런라고 세. 응 나커라는 해봐 응가는 하는. Villain rong ke hai ni sipai joto no si apa naik rong ke sekarang buza ni mata rong sipai te am saya kelai na. 아우 또 벨레크 째요. Saya kelai apa ni bagai villain tu tahu. Kita mesti ke villain na. 안 벨레크 자도 벨레는 자도 안게. Ege tabuk, je tabuk naik tu naik lo corona je producer ropan naik dong khana. Kesari sira sida, anda villain sira sida naik. Tam salam super orang saya kira lagi sya. 아우 지니 프로듀서 럽세 사건 전에요. Wansuk de tongga, kau ba, amo kok lampang dah file villain nerul kaiding hinja ke sisa itu dah tu villain nerul mantang ka naik nana musung masih ini dah le, bakar rogol tong naik nam le. 아우 동리 판마다 아우. Agile amma kok orang le pura, ini bagai pura real villain kan. Kok orang kok file jam teki tabuk superna baik kok salai mana ya gulos ya hai ing taka tanggi faisa khana tanggi sabak khana am tai rog. Au nak kadi saya kelai ke. Dia. Takut ini meniti kok saya thang lai wana. Au ingke tabuk suk zorate takut nung kai bisuk album rok kai khana. Tabuk suk zorate dosta hai engkana. Au. Am teh hai. Au. Dosta ni bising ko pas joto no hamjak mane bising ko nulo korone bo khana khogoi khibika. Abo music video kaitani baksaba naithoka baksaba naithoya baksaba logor jajaka baksaba jajakleya abo ungnai no abo ungnai no tamo ungnai no ta jini yaksi ni yaksi shoman ya abo engke tabo tebo ta khono sungna mo go tabo no to khlaibe ni tongo dance mang no ku khoni no ro asu dor ke dance no basa jaka ta normal ro khlaibe ya ang khaide mo sungo 아무 가지고 송이야 로맨틱 럽혀 가지고 송가 새드럭니 클라이게 따고 따고 미퉁 들어온 가축로 로는 마셔봐 하이 투프로 로고 가나박 나이 락다 안케니 네 파티 로고 따복 판다 앙타 하이 카가 뭔가 까일레 판다 야그바 따복 버থडे पार्टी हिंदी 앙타 하이 로고 그니 니 벨라이 나고고 이게 새 조란나 부르디다 나 아부 조토세 프로듀서네 야고 세고 따복 땀사나이 아노케 비셔방노 무사몽 바세 고토꾸고 혼찰라이 이게 아무도 때로 왜 있는 기사 아무 무슨 양이야 무슨 거 사이네디 아무튼 해결로디 안글랭 글레 다 무서워 지다스 그는 아 리퀘스트 가지고 무슨 프로듀서로 안글랭고 랭양이야 아버노 이게 세로니 갈게 그 봐야 그 이모셔널로니 갈게 그 기사 아람만 블레 아버노다 이게 खाने मुसो को हासिल ले मुसो बेलाई के मुसो अब न इनके तबुक नेक्स्ट ने प्रोजेक्ट रो खाने ने थांखा इनके जदि से प्रोड्यूसर रो आई डांस फाइफिलां खाने ने बागे इनके नंता वान सुनाय afro डांस इनके वो उफ डांस खा लेंगो नाइता मानो जावा बोले इनके तबुक इमोशनल तबुक रोमांटिक रो फाके के सरप्राइजिंग नाइता ना अबले मांग नाइ किसा माने या कदगमा जरा नाइ सिंगै तंग माने या गोला इ फाइसो खा हने आव आमते हेनता इनके हमबया फरनाय न प्रोड्यूसर ना तमो सानाय हमबया फरक लागबो खा बिसिं वानसुक तंग रनाइता enggak asu kedua wansung mana ya gola faisuk katine khai ene aw belanya nangkuk mane inke takuk tabuk ni next project rokta mo wansuk tong next project rokbo dance simang se sengi tong kha man se empiwa ka dance simang no bishi atai ko ekdin bising rokono nuku man phirnai dance no phai tongo aw samuro release rong jak dere samurong kha samuro release rong jak ya belai khano naithok jagana hanai khagai tongo naithokni seitep naithokra bagino sengbo chaitogoi tongo ege takuk tabuk ni kaisa musamong tabu album na himma bobo ne koilik bailik de hin khamo tam asu koilik bailik sabo yale girlfriend ga tam lipstick kholan nai ke dance ga mo motom sona nai ke am ta herong mangu ni ba abole ang sawi mangla ka abo chini producer se abo choice kai ro am te gan am te yang angkun khanya kari ya role to hana gothoguni tongo lukorok ba hamjaguni tongo ni je amte khai ma hai inge takok tabo ni hinma bo bini tas kamu koilik bailik abono boro boro rogo thangi khailai kha abo khlailai kha chakma ga to
Ingke tai yang Arkenogoro. Arkenogoro. Abo ke horbusuk nangka kain hari. Abo salai nang tang lagi sa. Abo borok kebang nih samung belang. Kita hak salo kita tang lagi ya. Ante hita. Ingke apro tang tani rogole mana bom te roge tanggin rog salsa horsa am tai rog denang. Bofro rogo tanggin bofro rogo kipilai. Phung rogo ma ba saudati. Ingke tangte no 10-11টা hai. Abo hanya engi tangu. Ingke cengte abo camera rok setup khaitani. Borok rok hai jotono thik khaitani abo time nangi tango. Na di borin simi rok jengi tangu tam te hai. Satung rok tung ya de. Satung tungu buing ke to satungo nokhoran se problem ang lago sangke to satungo semosana ningke ba chini bagai to abo belai na. Cost ni samung klai jang abo. Satungo angke se angko light rok buka hamke pai bele na. Awan bagai na. Engke tai bus ni le mosamo. Ara ni kolom tai pura to bana je nung je asu cost khai mane follow mana ni tongolo ka hamjag mu. Aw hambai abo no lokorong na belai kana hambai kana mo songo. Tai ano sajagi tongai rong na banyo. Engke tam hen lokorong na ni mosamo phono rolai sinai. Tansi kaman sabo ala popok thang mane zero ni mosamo ro asu khai koile phu baili phu ro he je so phano stu nais nelis nei na lokorong nai ni nais de takuk bai mosaja hai si mosakrak ma se. Awno nogo ni man khana hai pinaki bas nukja phila gachine takuk sonjo belai ne borok mosang lai mane bagai no borok no lukorok hamjak lai mane bagai no borok no hai si rufika huma hai kalayo belai mosamang naitho yakabate tuirukung rogo se khaile ma hai na abo haching charok abo haching cha sakarogo bomti ke mosalai ke haching cha sakarogo malai mosana ni belai keno cost honi mana abo mileri mayango ba kuthuk ngai tong haching sarogo ya mosawi Rajasthan haro ot bai ji sole lo ot sara se mosai tong laga ba belai ne nangkung mani samung hai je eke takok tabo nini orto song nugu ni tongo mosamung mang nang ke mosamung le nang saisung de o step no kari yakaba no फोरोंनाय रग दं मैक्सिमाम भिडियो न फोरोंमानि कम न जों सागबाय थां बायमां खलायमानि खलाय दं दा इंगेताय आमते हाय इंगे ताबो जे नों अमथाय मोसामुरनो साजागै अमथाय कि हाफारो हामाने जिनि कबरगने एल्बाम ने याकबा एंटरटेन ने हाफारो हाबमाने साबनो साजागै साबनो आं अमनो सरंसिनाय रखनै वानसगै नों हाफारो हाबमाने Sajagai eba inspiring itu ang kebono abo nugui ingmani ya. Selain tekan nugui itu payo hai kono abo yang tori bo hayang nai amte helewan suk paya jadi accidentally se habmani kelai thang abo. Selain tekan ang amte hewan se da amte khaya na hanai. Mana hotat tab surprise ng hata mo. Bela ni surprise ke no payo ni dance robo surprise na hai tumaro khai tumaro sok lagi. Inke tabo je dance rog no hamza gai nang amtai klai khalai tongo inge kaisa no fanu de nang hamza yatchi ni tir praste ni asu actor kotor tongo khorok sa fanan de hamza go joton hamza go inge kaisa kare de abo em mui rog ni bisingo no misingo fana amra ang thongja kugo hanai tong ma hai sin tir praste hero rog ni bisingo i amona ang sa kugo hin ma hai awo sin tir prani artist eba abo rog no tang jotono muy kothok no honai mano muy kothok no kebro thogoni to sai bagala hai bolo kothok magno jotono kothok magno tei aboni bising wo tirprani phatarni no ang bisi naiku go tini south indian ni ang south indian ki kisa sajako belai ken sajako Bollywood no bo sajago hai bano south indian te kisa kobang sajako ba south ni nai mane bangani nang villain rono sajak na
darok tui lai ja khlai we musang nai bilen darok tui ja khlai pura hai longi do kang ja khlai no bilen roi do ja kang ga saja kung nang le belai kan saja kung nang mo kang ke bu khawa ban su tong man am te nei enga takono tei bu sunglai nai enga tabuk nang je am ta hai album hapura habmani sakang kono fana jingjal ro photo phaika mana am tui ndo borok ro ni bising ko fana am tui ro baksa buksu tongo baksa buksu tongo je am tui tamo khainai am tui khayu tamo lap mana hai show am tai podre por hinjago ani oro bo am tui hai sem phaika am tui hai keno ani oro phaika nang to pori se tabuk se pori tongko nang pora paimani yagulo evaluation complete khaimani yagulo am tui hai samungo gedal di hai keni ni pora ni study rogo omungai mano nosto ngai mano abono ke kisa kom gedali ni sajo gota nogo ke teruk to fano ang khogoi khlaika khogoi khlaimani yagulo zaman bising ko banana ala amon sajo ganga khogoi fen ma khlai lai sine bile asini chini te prahasen lukuro ke amta hene ne tabu sini ma babu rong ke amta hene porak simishi chini thinani langma hene wansubu amta hene sajo gono rogo ke to fano bukha mu sungmani se alada ke ba tam khlainya tong khogoi pan ma khlaiya ke video release khlaimani yagulo keno saja kha lukuroni hamjang marok nukha ke kun salia phorge ano kun salia ani busala nayo gong tangga saja kana am tu hine de hin kha am tu hai hin to sau to phano ani bus kang to saya ta borok ege tabok nang kamera go thanga ke sak sak bom te film ma khai ang khe to tam sanai iko phona phaka iko hai te tu salayo to phano am sik ang am ti khaya ta riak khaya ta siring tong ta kisa lachima hai bongo tam ne lasina tong to hamja mo ma nei senang asu kusu kai thangka accept khai dita tam lasina to accept khai na tong teruk hai phano bukha ang tam sanai agi nok rogo am sik sajogo je nang ba se kok sate bli ba nang non mo samun chune ge saran theke nang bai kam ti ha phatsa gdal thanga ja ang bai ke ni sungja go ang ege nin dol rogla tam sa ni pal rogle ani pal logbo sao je bar kisi kisi saimano ang agi rogo sama sama rok jajago khlai di nangam te khlai di ge borok mong ni musung tei nang jagi thanga ta borok ba sini pal om te heng thanga khujogo kaka am te he salayo ge tai thaita proud dong jata proud dong jata borok belai kena ana nobe ege takhuk ni nok borok rogla khorok busuk ni asai somro takhuk bukhuk achai tongo ani baisong khoroktam ke tai ani dar khoroksa tongo ke ang achai ni bisung gang joton sai kusu kusu mane bagi de kokom saka ang mang si tabuk no kok lampang do ring ka ang mang si pere kok sai ba dong ju nang le saya akisa kok rokhe kom lo satao nok ren rogo bisi ang nokhor reja gya agin theke no nok mang bisi ma tongo ke yang bisi ma thangya ma himya am bagai am te hai thanga da kisa kom sapana ya thele kabang sole buku ke kom sole ya theke kabang sole amane amte ni bagai ne lokoroni bakhana ba khogoi pai kha sangtrok si tabok sonjone samung ya ka bar samung na naiwe shi aw tong tho khabile mane enjoyment rogo ke ni ne samung ro na naiwe se enjoy ma khayo kom sapana ya the belai ne sole enke takok thinang rogo ta mwan sugoi tong tei buni ni je juk sa ge ka ni langma tong sa de am tai khlai ne khlai wi thang na hene wan su o samung no to asut ang permanently bakhaw mo khlai me ya tang ke obo to hai pano musung je koinyo job ro bo khaini musung am te hai tong tani musung ma bo khong ma no bon o tabuk sana thangkang ke amo to kaisa musung mane bising ko alada khlai wi to nei ma ranai athina ni langma kaham ka si sana thangka ke kaham na ma wan sung nai bom pha sung sama hai hai chung ko nang sama hai hai de ba am bai de ang nai am bai de sok nai borong ne je wan sung mane am ta hai no hai pano ang ani musung ma ke I om te hai chini kok grok ni am hai hapora habai bo chung khlai thang mano hai kaisa phunung na musung ang mo hanyo am te hai an musung mata sana thangkang ke tabuk je choli tong mane ung tong jarao choli tong mane bono no ma salai nai kaisa album khaina thangka ke sini tripura haste ne asuk lukurok je tabuk norok phana hene man ka je actor actress rok khaina thangkang ke asuk buini haste ne hai khlai profit man ya na
아우 아버도 녹자긴 동 아긴 시비노 땅게 아버니 바그시 증잘 찌니 증잘게 아로노 찌니 버럭버럭 एकदम कमनि हाइपानोसे आ कमनि बिसिङोसे आमसक बिउसरक हनैमानो बिउसक थाङै दङ आनियो आमसक पानेसे थाङिया तबो काइसे बखाव हनैमानो जे आव चिनि तरक चिनि तिरपुराबो चिनि ककबरक चिनि अमबो कासाइ दङ हनै बखाव काइसे तावखे मुचुं मानिसे तेबसे बाङै थांसौ engke tebu je amtahai rangmari ni rokok sakhang kelai tabu je buini hastewo nukman haikla kaisa borogle tabu sana thangke resamung ni no kaisa resamung rong khasi kabang rangmano kaisa resamung rok release khaike kabang rangmano kesin tripura hasteroga asuk mana buini suk sugui mania kho hai abone bagai omono na sine live hanai simon sumanya haing tongna amte hai condition to ngai no tongo abo nuta umta hai khlai ke tabu sine tripura hastel tabu hapang ne kok sarkar ne kok masala sine abo te kusukari to khen chauna ang abo hapang no tei sarkar no ne abo no san no muzuma ke sandi chini haste hapang tei chini sarkar no ang demand khanya muzungo je chini kok borok ba chini kok borok o chini industry hini achuk thai ba achuk thung hnai thung hnai ani muchung mata tei ani sanmung belai na om tahai rok lagi khang khlai phia nani naiwi tongu hnai sang kisa khanama hai khanama hai ke abo thang khang khle sini tipra hasene tabo nirok si hnai man khapra agok nai hai sangle na nai tong sinai ang musung go je joton agok thung tei chini borok hai kan agok thung tei botruk truk tei amti hai nayo tang mo hai bono akesi batai lai klai sini bo chintur prabu develop sini bini bai pura kande to kande mila ke chalo ma obviously amte hai klai we ngna ni nang si tong kha hey ege ta kaisa sumung ta khungno tabu je chini tabu tripura sarok tamu ya pri no shekhan ke ani ni je bakhawan sumani sada tamo ya prino sheka ke ya kaba tamo khai thaina khai ke sang thinango agu bimanno ani musung mangke kaisa no je samungo bukhanangko go eba je samungno khlai lukubo chajaknai nokni borbo chajaknai omai samungno no khlai tai ani wancho go tangke inke tabo example ronaido ang kaisa khaina musuk tongkha tofana no borok chajakle abo anke bomti khaina inkele salai manliya abo family eba haya ke ba je musung nani ara sing sene abo ke gobang mana jeng jal nugo je abo je nang tabuk nang je samane nang bo je musuk mani no family support man ya ngai tong mani sarap sa jorawo engke amata hairong khangke tamorok mare tamorok wan suk thai borok wan suk thai angke wan sugo kuno dini phano har tamane eba never give up amte hean bkhau always no tongo tai always no tongnai kuno dini phano je kuno samna chikon tawan sugdi asakno sanam jungangge haino ta abono mane chini langmo thakmari kri hima hai langma to tabu sana thangka angke tabu no kathang kaham tongui shi amsuk jara phaibi mano thinango teibude kaham phainani bagai de amono banang thakdi hijakha ai amte haino amte heino khagawa motai wansugo hoito tabuk omsugo klai tongmon bisingo kaham ngna bagino hamya bongu henigo wansuk tai klayo kuno dini phono se angke tiasa jan jora hamya rok soli tongkhana tabu ham kaham jora phainin bagai singkhana haniro wansugo tangke kaham jora phainani bagai hamya phaibu hene bisang wansuk mane phia amo wansuk mane shimiya kubuibo ongusi abo ngino tong thango tai ungu tongo abo ne baganya sang ang sanamusugo takok batang sanamusugo to sanamusu yakalai mungsasak jengjal phaika ke arona ani langma bathak khaya ke ba arona thakha hene dok tawan suglai de je ungnani abo kahamni bagisi ungo deba je korongno mono kok sanamusugo je kuno samungo phano ang tai manglakha ba ang tai khlai manglakha amte hai tawan sugdi mantang bono je angnane abo kahamni bagasi anga mathak mangbo tapai rode de nilangma je kaham khlaibai phaibai tongmane amana teibo chotondi rabarno soton ma hekla shi phaibile la rabarno soton ke ba teruk khlaige sotonai na talangdi amona ta engka takho haina hai kok si kom sawo angmo si kom ma sawo ta
ang masih ano din nung di ano kog lam pandar na ho ang masih pere nge matong ju takok sini tabu sanjana mo sang gai phai ne le kok si kom sa ge ang de sanjana ba mo sang gai phai ka kog lam panda wo Autia. enge do takok no chamung rok sang lai na tamung rok thok ja kog rok bu kom sang sa ge ba chamung rok go mo phai ne ji nai 쌈으로 안게 짜버로 기사 덕자고 파다 쌈은 기산 속동 제꾸노 레스토랑하고 판게 봐 양양 베라케 이 어머나 마사이코 원래 짜이만 아니네 그냥 기사 완수고 보다 이 만에 그tal 트라이 칸이네 무슨 아니 짜마다 기사 속동 아니 enge chamano badrade rawai banu phatra haste rawai yakaba bini hakoto rogo beraina rok musude 무슨 베라이키로 무슨 아버가니 베라이자니 양양 암테하이 아니 एकदम 이망 하니만 아바니 인게 제 무슨 만이 미신 거 따모 타이로고 탕게는 니니 원숙만이 뭐제 아니 하루 탕나무 속 수카 페버릿 자가 가다 뭐라고 무슨 पहिलानो आंखे चिनी नोटिस से गुरे हने मुसुं गो बेलाइ नाइ थथक ना बेलाइ नाइ थथ ताइ अब इमां हनि से कासे दाइरे व सही त नि खांके ए आं थानाइ सालसा बेराइ बने जत न बेराइ बने आर परसे अनि बका शान्ति नै नि वासु गता जों चिनी नोटिस न नाया सागबा ना बन नोटिस न नाया सागला आं ओइनो जागाव थांनानि खुब खागाया गो आबनो चिनी नोटिस नाइ थकु माने हाथाइ बाय हाफं बाय तैमा बाय तैसा बाय आमतैया देबा जोंले तामो notice ni borok honai de notice no naina neng lai sai man ya pia ta fa na changle notice no na hamza go ya ba notice no naina mo so go ang boi ni bukha bai chini lokro ni bukha ba ta mo sai man ya fa na ta bu ta khok bai kane le notice no pila manai lai gra nai tripura hase si pai ro alu guri nu gya kho ang bonus manai gra nai kho abo ke kok le abo no chini tripura haste se pila guri nai na nango abo ni ya gole se fatar bono ta nije ni nog ni mui no si sakang sana nango tarpus buni nog ni mui no hede ba abo no nang kungmani ko ga bela kan nang kungmani ko nang sakai bela na tong thok ta ku no me kok salai we tong thok ang bela kan bu kung no me kok salai ege tabo hai no ta kaisa masang lai fish nai tabu nang lasiaro de pore to lasiaro pore mane ya gola tabu 22 pai nai na tabu 22 pai nai ke nang pai mane ya gola tamro wan suk to khaina ne pora ne bisingo pori finai hin tongta result lok bahai no naigai tongka pori nani hanai tonga nge tam pora ro no por nai tam line ro no rong moi agok nai hani wan suk pora ang ITI ro khayen han tongo eba ITI ro nangu si option to ni tonka ang obono khane hin to wan suk tongya khai pano BA pai mani ya golo MA khai pano handong ba BA amte herok ni wan suk tong tang ke BA dok sawo ke amta ITI ro khai man be belai na sa go si kaisa abo job ro notification package si ITI ni certificate of sanjo go tabo amte henyo pora no bo hamjang na nango obviously je kono samung khain tang ke segang jeng porina senango tai pora no sa hamjang na nango abon ya gulo se extra samung je henai mana abon ta nung pora se kren ke bom te ka agong nai nung kom khaisa sana phasi pora nango abo nang o soiro nani signature nani pas na ABCD bai si ko kho go bai si mar nai ke arum pora phayo jotto guri usi sini pora nango abono ano 승호 가민이 지라라고 에방 그거 타이어노 안 탕고고 이게 승호 나랑 떨간 게 지라랍다 안능 행나 무슨 바이킹 만에 자란 좀 암때하고 문화에 스강 버리그라디 아보노 버라나서 함자그라디 버라 빠이만 야고로 제 상무송 아본 클라이 네 암때 히마 사우당 아보노다 보노노 스강 정 릉기나 간게시 부이노 부른데 sekarang serengdi, apa nih ya boleh serengdi, amte aja. Abu nuta, belai nangkuk mana, engkau takut tabuk last sumung sung lagi mana zara rabu komba, paitak ni sumung, engkau sini terperhatian ni lukurok no, nang tamu kesar nama so ya kebas sini terperah ni je tabuk cerai engkau tong nai rok no, tamu kau kesar nama so kisah kesar itu. Poilanya je cini kau kurok hamjang nai, cini kau kurok rusamung na hamjang nai, omate hekena hamjagi bufai tongo, tai hamjag di. Tai kha narogo hamjagin tongo tai support buklai tongo enke jara nogo klai tongnai eba bukha chikon wansogi tongnai borong nang sana mosongo de kono dine phano bukha chikon tangdi je kono samungno phano ang maya hanai har tamane di klai dia samungno sakthari no samuni ungkolo khar kangke successful
응이 뭐야 파노 successful retardai no no amte hene wan chogo samung ni unglo ko jodi khar kanke bono ta belai na nangkuk mane kok sa ta ku nang mane jesu phana ayamana angman ya hi ho ang ke te busi mane bkha thibi thango amte hene amana manya ne mane manya hin phano mano hne si bkhaw wan suna amte he wan chok tai klai bela sabon basaya ang ya tong na joto na borok ni langmani kaisa serenggai thangna ne ke kaisa mistake mas ma phane kabang mas mistake ma borok mane si mistake abono belai nangkuk mane kok sai kana rakata kok chini kok khora ne kok lang pandaw no mane belai ni khatong thokasang hambai belai kana hambai kok khorang ni joto member ono tai onar tai bukhung no specially kok kom samane ang su kok kabang masa kok si ho ang si bono ring hin ma si bos ana ring ma hayeng tong si belai kok masa suka kok kom samane bagai belai ne saya kalai go sanjo dakar di alo tai luku soglo dakar di to pana je nang mane kok kele bini khugo no khana ka to ang to la hai je belai ang to sain to nai ala sadi hi siro jago ke sain ne ma tong je nai ta ko hai je neng saya ke ang si ma telang si nai ngene no kom sawo tofan kun nang ya je nang kok mane kok rona na ta kok sini kok khorang neng kok lam pandaw neng jengno sawi khana ro khaya ke basini nai tong nai no hamja goi tong nai e borok no ba sawi khana ro man bagai belai na hambai da ko belai khana hambai bukhung no e ke na thanglai si na ta mane jora ro bu kom ba sa lokoro na ta bai bai ne ma hanglai si nai hor ka ham ya fare ro si sini tukulu ko joto nai tong nai ro no hambai tai खाखायो नरो अमते खेनो आनो जे सपोर्ट खाइतों मनी अमते खेनो खायना हनै बसकांगो बहायनो ते जतो नाइ तंनाय रंनो खुलुमung याफोर बेलायनो आंबो खुलुमung याफोर खानो तागुरो बेलायनो खुलुम गासिनो कखरांगो फाइमानजो फाइमाने बागै फाफायनो तंदि दो जों खबर खायखांगलाय जों रिं खांगलाय फाइमाय आरो खनै ताबो दिसिफिया बेलायनो हामबाय ताखुनो न हामबाय बुखुंनो बेलाय केना हामबाय जों मोथाग लासिबानो ता आबोनो no nogui man khana chini takuk sonjubai kok sawi belai na interesting angkha yakhawa bokok kok samane kok kom samane baga angsi kok kabang ma hai masa siu pele tofana konong ya je nangkuk mane kok na bo sawi khana raka ang ba sawi ne to nai ang to hai sima tong sinai amta klani sini kok khana nge kok lam pandana chini jengno hamjagoi yakhawa chini takuk sonjona hamjagoi puilani chimi paithak jora naibi tong mane baga chini lokorong na belai na bai maya faro chini sanjana musangro wi chini koklam pandana musangro mane bagai haina hai belai na hambai ma ya faro amtai khlaina chini kok khorang nge koklam pandana salbrum na naiwi tongdi amtai khlaina sang thinangni athu kri rona yakaba chini tripura hastene je mung khlaiwi tongna yakaba chini tripura ni amtai musamung thana samung thang amtai khlaiwi agogroi tongnai mung khlaiwi tongnai chini tripura na develop khlai tongnai mung gana khlaiwi tongnai amtai rona khoroksa khlaiwi ni roni bagai ching koklam pandawo toboi fainai salbrum ma abon bagai nai tongdi soya khlai nai tongdi chini kok khorang ni koklam pandana belai na hambai kamle kamaya didi kamle kamaya didi ya thaliya cha bala cha